Khatung khajani bisingtwi khe Ma Basanti Ter palaijakna thangwi tongo Khumulwngni Joy Krishna kami bai nangjak Mukta Chandra kamio. Bwskangni 29 March salmarini simi 1 April salmari jora salbrwi romwi o ter palaijaknai. Tongthok chathok tei naithothok pandani bisingtwi khe palaijakna thangwi tongo o ter. Haini bagwi ter palaijakna twiwi lukurokno phai naiphinani mwtai khulum phaina bagwi kwcharkha ter songchanairok. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaimani bisingtwi o koktwma rwkha Basanti Ter mwtai khlainai committee rok. Hambai joto media rokno no, tamkhai chini Ama Basanti Puja no chini Horindra Sardar Anganwadi Kendra o chwng songchawi awai khai rwma bagwi, ha saka o phunuk homa bagwi, saimaya no manrima bagwi. Tamkhai chwng kaisa Ama Basanti Puja no narwk laikha je Mukta Chandra Joy Krishna, Horinath Sardar ni kaisa Anganwadi Kendra o. Hingke chwng oro 29 tarik ni simi 1 tarik jotwi mela wngnai, 3 din romwi. Hingke o mela o takhuk tai bukhuk chwngno joto phai manjak phaina bagwi khabai khubaino puja committee ni wngwi kobokjago. Hingke nongni bagwi jotono sep tongo, dokan rinani bagwi chwng stall tang rijak. Nongni dokan rokni bagwi kuno rang rok mungsa phano nangglak, hingke norok phaiwi dokan rok ri thangmano. Tai o puja somoi sima tongnai horni 11ta jora twi. Nwng norok kuno tongthok chathok rwchapmung mwsamung rok la bahai rok toro tong? Chwng abo khai narwkjakha, taklai se puila prothom khaima ba chwng last o chini kaisa dosoming dino kaisa chwng program narwkjakha. Chini wngya khe orchestra phano wngnai, wngya khe super star phano wngnai, jeba kaisa le chwng narwkha. Omo nongni Basanti puja khlaijakmani bo mwtaino upolokhe bo bahai khe khlaijakha? Chwng Basanti mwtai khlaijakma khai chini agi o chwng raja ni amolo je sio chini raja nogo mwtai khaimani Ama Durga Puja no hwnda. Hingke chwng abono narwgwino tabuk o mwtaino chwng khaipinai hinwi, songchapinai hinwi chwng narwknani bagwi o puja no chwng chengjago. Tei kaisa hwnkhe oro chwng Ma Damra mwtai ter hinwi bo swijak nukha. O Damra mwtai le bo bahai khe o jaga o ek logi da uansugwi songchajaknai bo bahai? Ek logi no, hingke bo bini twiphang bai no oro wngnai je o Damra mwtai manai je kaisa bini o pujari. Hingke bini upolokhe twino mwtai wngnai, bono khainai, bono joto kichu buk bali bono khainai, bini upolokhe twino. Nwng o jaga khe kirton tei mela khlaijaknai? Kirton tei mela khlaijaknai. Paithakni swngmung, o panda hwnkha khe je o je mela songchajakmani, obo hwnkha khe taklai bisi kaisa simi da khaijaknai na, oboni ulo bo phainai bisi rogo bo da obo khlai thanani obo hai uansuk laijak? Chwng phainai bisi bisi no obo haino khai thanai, tamokhe chwng taklai ni simi chengjakha. Damra mwtai, je Ma Damra mwtai hinwi hinjakmani, omo bahai khe mankha, imango da phai sapaijak na, bo bahai khe nwng nukha je obo puila? Ang Ma Damra mwtai mamani hwnkha hwnkhe emang tei bo sajak ya ta bo hai ta. Ba kok khai nang abo niji wngkoi bo ang nukjak phaio ani nogo bahai ni ta. Achomsa peplai phaio. Achomsa peplai phaio. Hwnkhe nono kunu mane ang obo hai mwtai, obo hai rok, kunu obo hai rok le sudu sajak kha, waisa phano? Obo hai to sajak ya ko. Omo hai ta. Nwng kha agi ki kunu mwtai no pujiwi obo hai khe sal kolok rok tongjak obo hai rok? Agi ma no nang puji tongo. Ma Tripureshwari no mondir khai tangwi tong ta, tangwi puji tong ta ma no. Am pore ma no puji tongmani yagulo Ma Damra mwtai ani nogo nukjak phaikha ta. Bahai. O, tabuk Ma Damra mwtai le kaibwswk rok nukjak phaikha nini o jaga o? Tabuk je ano ro ma hapaimani hwnkha hwnkhe 10 jona tong. Abo nini sal bwswk topoisa khaimani bisingo obo hai chomotkar nukjaknani kwlai khe? Bisi bwswk romwi nwng pusiwi tongmani? Ang je obo mano pusi tongmani, emne maluk kha. Bwswk bosor rwkha na obo sadi. Emne 15-18 bosor ni moto no wngkha. O je Damra mwtai rok je nukjak phaimani, bongni le bumung rok todo tong, jemon tabuk 14 devta o ba chibri mwtai o le bumung rok tong bai o, burasa wngkorok o bahai rok bumung tongo, obo le bumung rok da tong? Obo bo ma ano sama hwnkhe, ma ni sama hwnkhe ma ano saka, Ma Damra mwtai hinwi ano saka ta bahai ta ma. aro chibrwi mwtai o je bokhorok kaisa kaisa berajak, bongni jotoni no mwtai bumung tongbaio. Subrai wngkha, obo hai rok khe bumung tongkhe, oboni le bumung rok toto tong, obo hai se. Oboni bumung golte kaisa kaisa khe obo Lokhi, obo amtwi, obo hai khe 10ta ni bisingo todo tong. 10ta ni bisingo tongo. Borok ano twrwk twrwk khai sanai, omo hai hwn sata. Kaisa tabuk sudor twi hwnkha khe ma Damaro mwtai kaisa sagrao.